Beth ydy prevent? Mae prevent yn ymwneud â diogelu a chefnogi'r rhai a allai fod yn agored i radicaleiddio. Mae'r rhaglen prevent yn rhan o strategaeth gwrthderfysgaeth Llywodraeth y DE. Mae'r rhaglen yn mynd i'r afel â phob math o eithafiaeth a allai arwain at weithgaredd terfysgol. Prif nod prevent yw atal pobl rhag dod yn derfysgwyr neu gefnogi terfysgaeth. Nod y rhaglen yw gwneud hyn trwy addysgu cymunedau ar risgiau radicaleiddio a llwyfannu ymyriadau gydag unigolion sy'n agored i niwed ymhell cyn i unrhyw drosedd gael ei chyflawni. Y ddyletswydd prevent yw'r gyfraith. Mae cydymffurfio ar ddyletswydd prevent yn gyfrifoldeb statudol i'r holl ddarparwyr addysg a hyfforddiant. Mae angen i ddysgwyr a staff ddeall y ddyletswydd prevent i helpu i gadw cymunedau'n ddiogel rhag peryglon eithafiaeth a radicaleiddio. The prevent duty places a number of responsibilities on specified authorities, including education providers. It is important that we understand what radicalisation and extremism are and why people may be vulnerable to being drawn into terrorism as a result. It is important that we know what measures are in place to prevent people from being drawn into terrorism and how to challenge the extremist ideologies that may be associated with it. It's also important that we know how to protect people who may be vulnerable to being exploited by radicalising influences. Safeguarding vulnerable people from radicalisation is no different to safeguarding them from other forms of potential harm. This is particularly important in an adult community learning environment, as we work with so many learners, many of whom may be vulnerable from such a wide variety of backgrounds. Adult learning providers have a real opportunity to raise awareness and understanding of the importance of these issues, both for our learners and for the wider community. Beth yw terfysgaeth, radicaleiddio ac eithafiaeth? Mae terfysgaeth yn weithred sy'n peryglu neu'n achosi trais, difrod neu aflonyddwch difrifol, a'i fwriad yw dylanwadu ar y llywodraeth neu ddychryn y cyhoedd. Gwneir y weithred gyda'r bwriad o hyrwyddo achos gwleidyddol, crefyddol neu ideolegol. Radicaleiddio yw'r broses lle mae person yn dod i gefnogi terfysgaeth a ffurfiau eithafiaeth sy'n arwain at derfysgaeth. Diffinir eithafiaeth fel gwrthwynebiad lleisiol neu weithredol i werthoedd sylfaenol ym Mhrydain, gan gynnwys democratiaeth, rheolaeth y gyfraith, rhyddid unigol a pharch a goddefgarwch at wahanol gredywau a chredywau. Mae diffiniad dyletswydd prevent o eithafiaeth hefyd yn cynnwys galwadau am farwolaeth aelodau o'n lluoedd arfog pinau yn y wlad hon neu dramor. Gall eithafiaeth o bob math beri perygl yn ein cymdeithas. Mae'n bwysig cofio bod y ddyletswydd prevent yn cynnwys pob math o eithafiaeth. There are a number of examples of extremist threats that exist within Wales at this time. The first example is far-right extremism. Within Wales, an increasing proportion of referrals to the police relate to far-right extremism. This can be based on the idea or movement that promotes the interest of a particular nation or group of people above all others, a dislike of or prejudice against people from other countries, or a lack of concern for the wishes or opinions of others. Another example is Islamism. This is based on extreme and distorted interpretations of Islamic texts and tradition. Another example is reactive or revenge-based terror, which seeks retribution for actions of other individuals, groups, or even countries. And lastly, environmental or animal rights issues. Environment and animal rights activists can also present a potential threat if they are willing to use violence to put forward their views. Cyfrifoldebau. Mae gan bob un ohonom gyfrifoldebau o dan y ddyletswydd atal, ac mae rhai pethau yn rhaid i ni gyd ei gwneud i sicrhau bod nodau atal yn cael eu cyflawni. Rhaid i'ch darparwr dysgu. Sicrhau fod polisi diogelu ac atal ar waith, a bod staff a dysgwyr yn cyfathrebu ac yn deall hyn yn dda. Sicrhau bod prosesau recriwtio a gwiriadau diogel ar waith ar gyfer staff a gwirfoddolwyr. Sicrhau bod gweithdrefnau ar waith i gynnal diogelwch dysgwyr, staff, gwirfoddolwyr ac ymwelwyr. Sicrhau bod arweinydd diogelu dynodedig, DSL, yn cael ei benodi, a bod yr unigolyn hwn yn cael hyfforddiant rheolaidd ar ddiogelu ac prevent.
Sicrhau bod swyddogion diogelu ar waith i gefnogi'r DSL gyda materion diogelu ac prevent. Sicrhau bod yr holl staff, dysgwyr, gwirfoddolwyr a llywodraethwyr yn teimlo y gallant godi pryderon sy'n ymwneud â diogelu ac prevent, a bod y pryderon hyn yn cael sylw sensitif ac effeithiol. Sicrhewch fod gweithdrefnau gwirio priodol yn weithredol ar gyfer unrhyw siaradwr allanol sy'n ymweld â dosbarth. Rhaid i staff a gwirfoddolwyr sy'n gweithio i'ch darparwr dysgu. Fynychu hyfforddiant rheolaidd ar ddiogelu ac atal. Sicrhau ei bod yn deall polisïau a gweithdrefnau'r sefydliad sy'n ymwneud ag prevent. Dilyn yr holl weithdrefnau iechyd a diogelwch, hyrwyddo arferion gweithio diogel, a herio ymddygiad gwael ac aniogel. Cofnodi pob pryder, ac adrodd yn ôl i aelod o'r tîm diogelu dynodedig ar frys. Delio ag unrhyw ddatgeliad a wneir gan ddysgwr, drwy hysbysu un o'r tîm diogelu dynodedig ar unwaith. Dylai pob dysgwr weithredu mewn ffordd gyfrifol i sicrhau diogelwch eich hunan ac eraill. Trin pob dysgwr, tiwtor, aelod o staff a phartneriaid mewn modd parchus. Deall beth yw'r ddyletswydd prevent a gwybod gyda phwy i gysylltu am wybodaeth bellach. Rhowch wybod i'r tiwtor neu aelod o'r tîm diogelu ar unwaith os oes gennych unrhyw bryderon yn ymwneud â diogelu neu prevent. Gall deall ein cyfrifoldebau tuag at y ddyletswydd prevent, helpu i atal radicaleiddio a diogelu ein hunain a rhai rydym yn poeni ac yn gofalu amdanynt.